Vamos a ver qué tan bueno es el español mexicano de mi marido. Le voy a dar un reto. Tiene que pensar en 15 palabras con CH, obviamente palabras coloquiales, sin usar un diccionario. ¿Creen que lo va a lograr? La neta está bastante difícil este reto, pero bueno, acompáñenme a verlo. Oye, te tengo un reto. ¿Qué? ¿Y por qué traes la cámara? ¿A qué no puedes pensar en 15 palabras de español mexicano con CH y sin usar tu diccionario? Pues va a ser bastante difícil, ¿eh? Pero sí, creo que sí puedo. Ok, pues ándale. No hay manera que lo va a lograr. Estoy segura. Es que 15 son muchas palabras. Pero, bueno, él dijo que sí. I've absolutely no idea why I was so confident. 15 is a heck of a lot. I mean, I'm also a Spanish teacher, so I've got to keep my reputation intact. This was such a bad idea. So, my number one is chido. Muy bien, chido. ¿Qué significa? Yeah, it's basically like the Mexican version of cool, right? Sí, muy bien. ¿Y nos puedes dar un ejemplito? Of course. Está bien chido tu bigote, güey. Gracias, güey. También tu peluca está chida. No es una peluca, canal. Okay, so my number two is chela or cheve, right? And both these words are actually Mexican slang for beer, right? Sí, está muy bien. Y sabía que iba a ser de los primeros, obvio. La verdad es que estos dos sí son súper usados aquí en México, así que vas muy bien, pero apenas llevas dos. That's true. So my number three, guys, is chamba. Chamba. And this can mean job. Por ejemplo, se puede decir, me salió una chamba en Cancún. Significa, I got a job in Cancún. Or it can mean work. Por ejemplo, voy a la chamba. Significa, I'm going to work. También existe el verbo chambear, ¿verdad? Ajá. Que significa trabajar. Yeah, to work. It means to work. ¿Qué haces, güey? Pues aquí, güey, chambeando. ¿Y tú qué onda? Llegando a la chamba. La neta, qué hueva. My number four is chupe. It's a good one, right? Sí es. And guys, chupe means drinks, but of the alcoholic variety. Why don't you give them an example? Por ejemplo, había mucho chupe en la fiesta. O también es un verbo, entonces puedes decir, chupé mucho anoche. Chupé mucho anoche, güey. I've got a good one. ¿Cuál? Chango. Ay. And chango, guys, is another word for mono or monkey. Sí, tú eres un chango. Él es un chango. Huh? Also, if you act A-R-R-O in the middle of chango, what do you get? ¡Ándale, sí! ¡Changarro! Claro, y eso además significa algo sumamente distinto. Son como más comercios informales o pequeños, como por ejemplo los tacos. Aha, yeah, exactly, like a taco stand. And guys, I don't know if you just noticed, but Erika just used the word ándale. And it's another super common Mexican slang word that you need to know. Sí, y hasta el final del video les vamos a dejar el link aquí abajo para que aprendan a utilizar muy bien esa palabra. I've just remembered two super common ones. Chavo and chava. Do they count as two? Tus sueños. Anyway, un chavo is a young boy and una chava is a young girl. And you can also use it as an adjective. So, está bien chavo means he's really young, right? Sí. También está la frase chavorruco, que es una persona que ya está mayor, ¿no? Y que todavía se siente muy joven. My number 8. I can't believe I'm in number 8 already. Yo. Anyway, my number 8 is chamaco and chamaca. And this means kid. Chamaco being a boy and chamaca being a girl. Sí, y también tenemos la palabra chilpayate, que significa exactamente lo mismo.
Wait, hold on. That was going to be my next one. No te creo. My number 9 is churro. No! Not that kind of churro. Un churro is Mexican slang for a joint. Not that kind of joint. A spliff, a reefer, a zoot. I have to say, it's getting kind of difficult now. I know it might not look like it, but this challenge was super difficult. And right now, I'm really starting to sweat. Anyway, let's see if I get the job done. I think I'm going to have to move into vulgar territory. So my number 10 is the verb chingar. And this, guys, is the Mexican equivalent of the English to Uh-oh. Sí, y uno de los peores insultos que hay para un mexicano es decirle a alguien, chinga tu madre. Yeah, definitely don't. I wouldn't actually advise using that phrase. It's extremely offensive, right? Sí. And it can also be used as a noun. Una chinga. Y una chinga significa que es algo muy difícil. Ajá. Eso fue una chinga, güey. Una super mega chinga, güey. Does that count as a different one then? Pues sí, supongo. I almost forgot. We actually did a video on chale. Ay, sí. So that's going to be my number 12. Chale. Y es como decir damn. Yeah, or dan. Exactly. And in Mexico, you can also use chin if something bad or surprising happens. Chin, sí, yo lo uso mucho. No, yes, you use it a lot. And it means kind of like bummer or dan again, right? I've got such a good one, guys. I got such a good one. I can't believe I didn't think of it before. And it's chingon and chingona. And guys, these words mean basically badass or cool. So you can say, tu pantalón está bien chingón, right? Pero también se usa para decir que alguien es muy bueno en algo. Por ejemplo, soy bien chingona para la manejada. Ándale. I genuinely can't think of another one. Te voy a ganar. No, no es cierto, no voy a ser cruel. Te voy a ayudar un poquito. Y acuérdate de esa palabra que siempre utilizo cuando compro algo y se me rompe o me sale mal. Chafa. Ajá. And guys, this means like cheap or tacky. Cheap and tacky. If something's chafa, it's cheap and tacky. Salió bien chafa esta peluca, güey. Ya se me está desbaratando toda. Sí, la mía también. La neta está chafísima. Qué chafa. I did it! Woohoo! ¡Yay! ¡Lo logró! Sí, eres un mexicano de corazón. Tengo que aceptarlo. Yeah, it was quite tough. ¿Ganaste? But I did it. Anyway, guys, before we go, you may have noticed that we use the word ándale throughout this video, right? And this word is super common in Mexico, and you can't go to Mexico without better understanding it. It's part of, like, I would almost say it's part of the fabric of society, right? Sí, totalmente. Y si quieren saber todo acerca de esta palabra, les dejamos aquí el uso para que lo vean. Yeah, and it's a super fun video too. Muy. Nos vemos la próxima. See you in the next one. Bye.